Зегьы ҳаззыԥшыз ааԥынра ааит, ҳақалақь ашәҭра иалагеит, аҳауаҿы илаҳа-лаҳауа иалоуп агәил афҩы хаа. Иҳәатәуп Аҟәа ишмаҷым шәаԥыџьаԥла ибеиоу еиуеиԥшым абаҳчақәа. Урҭ руак иагәылаҵәахуп иахьа зыӡбахә ҳамоу аргыларагьы. Ҳара ҳаҟоуп Аҟәа мрагыларатәи ахәҭаҿы. Ари Синоп ахьӡуп. Ари аҩыза ахьӡ уи хымԥада ҭырқәа хьӡуп, аха шәымҩашьан, ус иахьӡызҵаз аҭырқәцәа ракәӡам, аурысцәа роуп. Ус зыҟарҵазгьы минуҭқәак рышьҭахь ишәзеиҭасҳәоит. Уажәы шәаасыԥхьоит Синоптәи апарк ахь. Араҟоуп иахьыҟоу иахьа ҳазлацәажәо ахыбра, аха уи ахыбра аҭоурых ахь ҳаиасаанӡа исҭахуп апарк аҭоурыхгьы шәзеиҭасҳәарц. Иҟоуп агәаанагара апарк ахәаахәҭҩы Николаи Смецкои еиҿикааит ҳәа, аха иара Аҟәаҟа данааи, апарк 10 шықәса инареиҳаны иахыҵуан. Уи еиҿызкааз Аполлон Введенски иоуп. Аполлон Введенски Аҟәатәи аокруг ҳәа изышьҭаз дахагылан. Иара убас иара дрылахәын еиуеиԥшым аилазаарақәа, иаҳҳәап, аҵиаақәеи аԥстәқәеи ракклиматизациазы аилазаара, адгьылтә еилазаара уҳәа егьырҭгьы. Иара акыр бзиа ибон абаҳча ааӡара, убри азыҳәан ара анхара даналага, иаразнак ари абаҳча аиҿкаарагь далагеит. Уи апроцесс шымҩаԥысуаз атәы Аполлон Введенски имшынҵаҿы ианиҵон. Иара иҩуеит абаҳчазы адгьыл архиара ишалагаз 1872 шықәсазы аӡынра. Введенски ибаҳча иаҵанакуан 5 гектарк инацны адгьыл. Иӡбан абаҳча амшын иазааигәаны иҟазарц. Абаҳчаҿы еиҭаҳан еиуеиԥшым адекоративтә ҵлақәеи аҵиаақәеи, хыԥхьаӡара рацәала ашәҭқәа, еиҿкаан оранжереиақәа ҩба аԥхьаҟа апарк аҿы еиҭарҳаша ашәаԥыџьаԥқәа рааӡаразы. Амхьаӡа даналагоз, классический английский стиль ҳәа ишыҟоу, убри еиԥшны абас апарк шьақәиргылеит, далагеит. Аԥхьаӡа уа, нас, аҳауа аԥсабара шыҟоу усгьы жәдыруеит Аԥсны. Ауаҩы инапы ахьымнеиуа минҭкала аҵла гылоит, ақьычқәа гылоит, еилачуеит, абас иҟаз ҭыԥан иара. Аха ари даалаган абарҭ зегьы ирыцқьан, иҵаулан ицәаӷәеит. Нас даалаган ара аԥсуаа иҟарҵоз аниба, аџьықәреи леиҵеит. Избанда аџьықәреи шықәсык ахь ԥшьынтә арашәара аҭахын, аҭыԥ ҽеины уаҩҵас ицқьарц азыҳәан абас ҟаиҵеит. Уи инаҩсан далагеит алаҵара, аҵиаақәа рыжәла, араҵәҟьа апарникқәагь ҟаиҵеит. Ус ишыҟаз ауп ишалагаз аурысцәеи аҭырқәцәеи реибашьра. Имшынҵаҿы иануп аибашьраан аҭырқәцәа ркомандаҟаиҵаҩ иҩнаҿы дшынхоз, аоранжереиақәа рҿы аҽқәа ҭаргыланы ишрымаз, архәҭақәагьы абраҟа иҟан. Уи зегьы апарк хымԥада аԥхасҭа дуӡӡа анаҭеит. Абаҳча зтәыз арахь дхынҳәуеит 1878 шықәсазы март мзазы. Иҟалаз иԥхасҭахаз мыцхәы дазымхәыцкәа иаразнак абаҳча аиҭашьақәыргылара далагоит. Ирымҳәои, ак ҟазҵарц зҭаху изы иҟоуп 10 мзыз, изҭахым изы 10 фырхагак. Ҿыц ишьақәиргылеит абри апарк еиҭа. Аус бзиа инапы азикын, абра атәым ҳәынҭқарра аҟынтәи иааганы, абраҵәҟьа аиҭаҳара далагеит, ирласынгьы ибзианы иҽеихо иалагеит. Изиҭахыз абри апарк, иаанагоз, ҵакыс иамаз абри апарк. Абри апарк изыҟаиҵаз убриоуп, Кавказ ахьынӡанаӡааӡо, абри аеҵәара шьақәзыргыло аҵиаа ԥшӡақәа, аҵла аҵиаа ԥшӡақәа, абарҭ еизганы, абарҭ ириҭон. Иҟаиҵарц азыҳәан абри иазырхианы, абри азыҳәан иарманшәалон азыҳәан абри ишьақәиргылеит. Нас иара апаркгьы цәгьала иԥшӡаны, ибзианы иҟалон. Ари Аҟәа Ладахьтәи Аҟәа ахьынҵәо аграница аҟны акәын иахьыҟаз. Иахьыҟаз. Аха ус убри иаҳа аҽеимҽханакит, убыс аҵакы ӷәӷәаны ииауеит, абри Аҟәа иадлеит, нас атерриториа иадлеит. Шықәсык иалагӡаны ари апарк еиҭашьақәыргылан. Адгьылҵагырагьы 10 гектарк рҟынӡа инаган. Официалла ари абаҳча акклиматизированный сад Введенского ҳәа иахьӡын, аха иара еиҳа еиӷьишьон субтропическая флора ҳәа аназырҳәоз. Ари апарк аиҿкаара иазкыз астатиа анылеит усҟантәи агазеҭ «Кавказ», уаҟа иаҳәон: Введенски ибаҳча даҽазныкгьы еиҿикааит, иҩнгьы иргылеит. Иара ацхыраара ирҭон аботаникцәа ҩыџьа, Орликов, Ярленко. Даараӡа иӷәӷәаны аус руит. Иара абаҳча зтәу Введенскигьы уаҳа назҭахым нхаҩуп. Введенски ҳаҭыр иқәын ақалақь аҿы инапы злакыз аусқәа рзы. Убас инапы алакын ақалақь ԥсҭаҷқәа рҭарбара, иара убасгьы иԥсы злаз аботаника ахәыҷқәа ашколқәа рҿы ишахәҭоу ирҵарц азы, урҭ апрактика иахьахысуаз 25 гектар зҵазкуаз адгьыл риҭеит. 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы Аполлон Введенски ибаҳча бзиа иибаӡоз ибаҳча иҭиуеит. Уи мзызс иамаз еилкааӡам, апарк 7000 мааҭ аахшәааны иааихәоит Урыстәылатәи аимператор Николаи Ахԥатәи имаҭа Александр Михаил-иԥа Романов. Романов иоуп ари аҭыԥ Синоп ахьӡ зысҭаз. Иџьашьатәума аурыс императорцәа рхылҵшьҭра, амшынтә афицер, анаҩс адмиралс иҟалаз ари ахьӡ ахьалихыз? Мап, иџьашьатәӡам. Избанзар, Синоп ахьӡын Ҭырқәтәылатәи ақалақь адмирал Нахимов напхгара зиҭоз аурыс ир Осман Пашьа исолдаҭцәа иахьыриааиз аҭыԥ, убри аҳаҭыр азы ари аҭыԥгьы Синоп ҳәа ахьӡырҵеит. Александр Михаил-иԥа Романов Синоп еснагь дынхаӡомызт. Иара Аҟәаҟа аанкылара аамҭа-аамҭала даалон, аха ус ишыҟазгьы, иара ақалақь амҩадуқәа рҿы лассы-лассы дырбалон, иԥшәмаԥҳәыс Ксениа дицны. Иазгәаҭатәуп Александр Романов Аҟәа ақалақь аҿы пату зқәу ауаҩы ҳәа ахьӡ ҷыда шиҭаз. Романоваа араҟа ианынхоз, Синоптәи апарк аиҿкаашьа аплан маҷк иԥсахын, апарк аҭаларҭаҿы иҟан акипарисқәа рцәаҳәа. Урҭ иахьа ара уажәраанӡагь иҟоуп. Арҭ ижәбо аҵлақәа реивагылашьагьы шәышықәса раԥхьа иҟаҵан. Урҭ апарк аҭаларҭаҿы иҟоу акипарисқәа ирымариашаны еиҭаҳан, убасҵәҟьа еиҭаҳан акамелиа ҵлақәеи апальма ҵлақәеи рриадқәа. Ари апарк Александр Михаил-иԥа Романов инапаҿы иҟан Урыстәыла ареволиуциа ҟалаанӡа. Иареи иԥшәмаԥҳәыси ареволиуциа ашьҭахь ирымаз зегьы рымхан, аха убри аан дара ирылшеит Урыстәыла ааныжьны аҳәаанырцә аҽыҵәахра. Егьырҭ Романоваа ирзыԥшыз алахьынҵа еиқәаҵәа дара цәцеит, аԥсра иахыԥеит. Ареволиуциа ашьҭахь апарк ауаа рзыҳәан иаадыртит, уахь ианырҭаху инеиуа, аскамқәа рҿы итәаларц, рыԥсы ршьаларц азы алшара рыҭан. 1933 шықәсазы апарк агәҭаҵәҟьа ихаҵаркын акоммунисттә партиа анагӡаратә комитет азы асанатори аргылара. Абар иара ахьыҟоу. 1937 шықәса рзыҳәан абра актәи инвентаризациа ҟарҵеит. Абри инвентаризациа ҟазҵаз апрофессор Пилипенко ҳәа дыҟан убысҟан. Убысҟан иазгәеиҭеит 400 инареиҳаны, уаҳа назҭахым, абри уникал ҳәа изышьҭоу аҵиаақәа ара иҟаз, атәым ҳәынҭқарра аҟынтә иааиганы абраҵәҟьа уаҩҵас изҳаны иҟақәаз, уаҳа назҭахым аҵакы змаз аҵиаақәа ракәын. Иаҳҳәап, абраҵәҟьа убысҟан иҟан, араукариа ҳәа иҟоуп, араукариа чилийская ҳәа иҟоуп. Абри иахьагьы аԥсы ҭоуп, абри Европа ахьынӡанаӡааӡо еиӷьу, еиҳау ҳәа џьаргьы иҟаӡам. Убри неиҩсан абра аҵиаақәа иҟақәаз, убри зегьы убыс иҟалеит, абри маншәалахон убыс иҟалеит. Урҭ реиԥш абри амшын ҿықә ахьынӡанаӡааӡо аҟны џьаргьы иҟаӡамызт убри, иаҳҳәап. Абра убри аҩыза акамелиа сортқәа ҟалеит, уаҳа назҭахым. Иҟалеит олеандр сортқәа. Иҟалеит аҵлақәа абарҭ, уаҳа назҭахым, иԥшӡоу ҳәа, культивар ҳәа изышьҭоу, убарҭ аҩыза аҵлақәа абраҵәҟьа иаадрыхуан усҟан, иџьоушьартәан иҟан. Иахьа ҳахәаԥшуазар, абарҭ аҵлақәа иаанханы иҟақәоу рацәоуп. Аха анапы надрымкыла, 37 шықәсагьы араҵәҟьа иҟаз азыҳәан, абра иԥхасҭахо иалагеит. Иԥхасҭахо иалагеит, аӡбарра аҵысуа иалагеит. Анапы адкылатәан, абас цәгьаԥсышьала иҟан. 1989 ршықәса рзыҳәан ҳара иҟаҳҵеит абри инвентаризациа. Абра ботаникатә баҳчаҟны аус зуаз Куланиан ҳәа дыҟоуп. Убри сареи абра инвентаризациа азыҟаҳҵеит. Убысҟан ҳара иааҳарԥшит 200 ԥыҭк инарыцны иаанхаз аҵиаақәа рыхкқәа. Аргылара шымҩаԥысуаз ахылаԥшразы Аҟәаҟа лассы-лассы даалон Михаил Калинин ихаҭа. Ҿыц зшьапы зкыз асовет ҳәынҭқарраҿы ҷыдала архитектура ишазнеиуаз аадырԥшуан. Убри акәхап уи аамҭазы идыргылоз ахыбрақәа зегьы иҭбааҭыцәӡа, харантәи иубо еиҳаракӡа изыҟарҵоз. Аҟәа идыргылозгьы, хымԥада, ари азнеишьа иақәшәозар акәын. Хеихагылак змоу ари аргылара официалла ианаадыртуаз, арахь иааит акоммунисттә партиа алахәылацәа, ацаха ҟаԥшь аԥҟара Калинин иаҭәаршьеит. Ахыбра аргылан армянский туф ҳәа изышьҭоу, зхаҭабзиара даараӡа иҳараку, архитектураҿы зыхә дуу аматериал ала. Аргылара аҿаԥхьаҵәҟьа амардуан хадаҿы атуф иалхны алымқәа ҩба еиҿаԥшуа иқәыртәан. Асанаториа иаҵанакуаз адгьыл аҿы еиҭаҳан агәилқәа, зехьынџьара иргылан адекоративтә вазақәа, асканқәа, ажәакала, араҟа уаанӡа аурыс аҳцәа ахьынхоз аҭыԥ аҿы зегьы еиқәыршәан, акоммунисттә партиа алахәылацәа ааны асанаториаҿы рыԥсы шьаны, ргәы рҭынчны рыҩныҟақәа рахь ихынҳәларц. Аха апартиа иалаз мацара ракәӡамызт арахь ԥсшьара иаауаз, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан еицырдыруа ашәҟәыҩҩцәагьы, иаҳҳәап, афранцыз шәҟәыҩҩы Андре Жид. Иара усҟан Урыстәыла зегьы дакәшеит, арахь Аҟәаҟагьы дааит. Иара убас ари ахыбраҿы дынхон аурыс шәҟәыҩҩы Михаил Булгаков, иара иԥсҭазаара аҵаҩцәа иазгәарҭоит иԥшәмаԥҳәыси иареи Аҟәа мызкы ишынхоз. Араҟа иара даҿын Шекспир ипиесақәа реиҭагара. Зны иара иахь даауеит МХАТ ҳәа изышьҭаз атеатр арежиссиор Горчаков. Уи диҳәоит ипиеса, Молиер иԥсҭазаара иазкыз ипиеса, маҷк аԥсахрақәа алаигаларц, аха Булгаков дақәшаҳаҭхом, иҳәеит, арежиссиори ашәҟәыҩҩи рыбжьара аимак ҟалоит, убри иахҟьаны иара иусқәа зегьы ааныжьны дцоит Қарҭҟа, анаҩс Москваҟа дхынҳәуеит. Ари аргылара аханатә иамаз ахықәкы ацәыӡит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аналага. Араҟа еиҿкаан афронт аҿы ахәра зауз рзы агоспиталь ду. Аибашьра анеилга ашьҭахь ари ахыбра Аҟәа еиҿкааз афизика-техникатә институт иарҭеит. Уи иаман ҩ-хәҭак, Синоптәи агәыӡератәи. Арахь иааит аԥышәа ду змаз аҵарауаа, афизикцәа, ахимикцәа. Урҭ рыбжеиҳараҩык немеццәан. Дара рҿаԥхьа дҵаны иқәгылан аурыс ҵарауаа атомтә бомба аҟаҵараҿы рыцхраара. Аинститут Синоптәи аҟәша анапхгара аиҭон еицырдыруаз афизика аҵарауаҩ Манфред фон Арденне, агәыӡератәи аҟәша Нобель ипремиа иаԥсахахьаз аҵарауаҩ апрофессор Густав Герц. Арҭ ҩыџьа рнапхгарала аинститут аҿы аус руан 200-ҩык инарзынаԥшуа анемец ҵарауаа. 1950 шықәсазы урҭ зегьы гьежьуеит Германиаҟа, аха аинститут иазынрыжьуеит рыҭҵаарақәеи русумҭақәеи. Асовет аамҭақәа раан Синоптәи апарк аҿы иаргылан еиуеиԥшым аскульптурақәа. Иара убас апарк агәҭаҵәҟьа иҟаҵан асцена. Уаҟа мчыбжьык ахь знык аԥсшьара мшқәа раан аинститут аусзуҩцәа рзы еиҿыркаауан акәашарақәа. Иахьа аҭагылашьаагьы даараӡа иџьбароуп, ацхраара аҭахуп, ахьчара аҭахуп, аха урҭ ирылшом, ҳҳәынҭқарра иалшом, абас агәаҟра иҭагылан иахьагьы иҟоуп. Сара исҳәарц исҭахуп, абриаҟара ахьӡ заҳҳәо, абриаҟара апаркқәа зехьынџьара иҟоуп изаҳҳәо. Иаҳҳәап, абраҵәҟьа игылоуп иахьа убри араукариа ҳәа исҳәоз, иахьагьы игылоуп. Анаҩсан убра игылоуп лириодендрон ахьӡуп, тюльпанный. Абри зегьы-зегьы иара аҵкьыс иреиҳау. Уи шәышықәса убри актәи аҵлақәа иреиуоуп, азна. Абри зегьы Европа ахьынӡанаӡааӡо иреиҳау ҵлоуп. Анаҩсан убра платан гылоуп. Абри аплатангьы убырҭ иреиуоуп. Абырҭ рҩызцәа аҵлақәа абра Аԥсны акәым, дара иахьа аԥсабарала иахьыҵиаауа, иахьиуа ааҵкьыс еиӷьны абраҵәҟьа рхы аадырԥшит. Абри анаука аганахьала даара ҵакы ӷәӷәоуп. Абри дҵаатәуп, абри игәаҭатәуп, абри нас уи ихы иархәартәаны абри апарк иамоу алкаара зегьы абри ауаҩы ихы иархәартәан ҳаԥхьаҟа иҟалартәан уаҩы Аԥсынтәыла иахәаша усуп. Абри азыҳәан иахьа иадгылароуп. Абри азыҳәан аха гәаҟрас иҟаз иаԥхьан ишысҳәоз, излаҟарҵо иара Марколиа имам, адиректор СФТИ имам, ҳара иҳамам, абри смета специально иара изыҳәан изоужьӡам, Абри азыҳәан исҳәарц исҭаху убри ауп, Аԥсны уи анаҩсангьы апаркқәа рацәаны иҟоуп. Абарҭ апаркқәа напы рыдкылатәуп наҟ-наҟ ҳаԥхьаҟа уаҩҵас. Избанда ҳара ҳАԥсынра акурорт аганахьала аус аауаз атуристцәа арахь иааҳԥхьозҭгьы, абарҭ аҭыԥқәа зегьы ушьҭан даараӡа ҟәрышьк ҳазҭо ҳәа обиектла иҟалар алшоит, ҳҳәынҭқар ҳбиуџьет иацлааргьы ҟалоит. Абар ишәзеиҭаҳҳәеит Синоптәи апарк аҭоурых, аботаника абзиабаҩ еиҿикааз, аурыс императорцәа рхылҵышьҭра дызхылаԥшуаз, акоммунистцәа ԥшьарҭас иҟарҵаз, анемец ҵарауаа ирыԥсахыз ари аҭыԥ иахьанападкылазгьы, аханатә иамаз аԥшӡара ырхынҳәызгьы шаҟа ибзиахоз. Иҭабуп ҳәа раҳҳәарц ҳҭахуп ҳдырраҭара адгылара азҭо амобилтә еимадара Аҟәафон. Аимадара умарӡын. Иахьазы абриоуп, шәахәаԥшла адырраҭара «Иаартым Аҟәа», ишәзымдыруа Аҟәа шәзааҳарц.